Hallelujah. Ramchung ramleng ummi tuzing kanmah he Bawipa biak awkah TV hmai ah siseh, telephone hmai ah siseh, a rak ṭhumi zumtu mithiang vialte Grace Baptist Church in nan kut kan in tlaih hna. Nan cungah daihnak um ko seh. Bawipa nih chuahnak in pe cio ko hna seh. COVID-19 zawtnak ruangah kan i pum kho hna lo, kan i hmu kho hna lo i nain Bawipa nih khatlei kap in thil ṭha kan tuahpiak i online kan i pum hna i kan theih bal lomi thawngṭha bia ngaihnak siseh, a kan hmuh bal lomi thawngṭha chimtu hmuhnak siseh, caan ṭha phunphun a kan serpiak vemi hi a sunglawi taktakmi si. I nihin ah ca pakhat te ka van relmi cu i kan i kan i zong chuak pah hmaan ngai ka timi cu COVID-19 virus hi taksa lei i thazaang a dermi hna ca hin a luh fawi te an ti. Cun dam lonak a ngei ciami hna ca hin thih zong a fawi ngai an ti. Thlarau lei zong ah hin thlarau lei thazaang a dermi hna ca hin Satan virus luh a fawi ngai ve, lohtlau zong a fawi ngai ve an ti. Cucaah cun atu lio COVID-19 zawtnak ah hin innchungkhar peizat dah kan vaivuan i minung peizat hi dah Pathian biak zong hngal ti loin le thlacam zong hngal ti loin kan um hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. I Bawipa a duh cangmi hna le a theimi hna nih cun kan i pumh lo zongah biakinn kan kal lo zongah kanmah le kan inn cio in Pathian kan bia ko hna lai i Pathian hi hi zawtnak ruangah hin a kan neihter chin lengmang lai ti tu hi ka thinlung ah a ra ngai ngaimi si. I a zei si hmanh ah a vaivuanmi cu kan vaivuan ve ko lai i Bawipa a duhmi hna nih harnak a tlun tikah Bawipa kan fuh chin lengmang lai ti cu kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi te a si ko. Cucaah nihin ah Bawipa a bia i zei bantuk harnak hmanh nih dawn lo tein Bawipa ke hram ah khuk ai bil tawnmi, thla a cam tawnmi, Bawipa a thangṭhat tawnmi mithiang kan rak si hi Pathian nih a kan dawt caah si, i lawm hna u si tiah lunglawmhnak biatawi nan sinah chim ka duh. Christmas caan kan hong phan dengmang. Christmas kan tuah kho lai maw, tuah kho lai lo ti kan fiang lo. Kan cozah nih zeitindah an kan tuahpiak lai kan thei lo. Minung 40 50 cu pup khawh, ṭhut khawh, um khawh a si nain zeitindah Khrihfabu nih caan kan hman lai ti biakhiahnak kan ngei kho rih lo i lam pakhat khat cun Christmas cu kan tuah ko lai tiah na beiseinak kan ngei kan tuah te ko lai. I tuzing caan ah Pathian bia chimnak caan ka hmuh ṭhan caah tampi kaa lawm. I kan hnulei ah kan hnulei ah khan keimah thawngṭha ka chim lio i ka van chimmi cu velngeihnak pasarih tiah ka chim i velngeihnak phun sarih kha ka van chim i tingte cun kan chim manh lo nain kan chim khawh zat kan chim i nihin zong ah hin velngeihnak bantuk a si vemi dawtnak kan timi hi kan mithiam hna nih phun sarih in Baibal chung line an kan ṭhenpiak i cucu dawtnak phun sarih ti kha kan zoh ṭhan hna lai. Cathiang rel ka duhmi cu kuat khatnak Johan dal li caang 17 in ka van rel lai i kuat khatnak Johan dal li caang 17 in biaceih ni ah ralṭha tein kan um khawh nakhnga dawtnak cu kan lakah tlamtlinter a si cang. Zeicahtiah vawlei ah hin kannih zong amah bantuk kan si. Dawtnak ah ṭihnak a um lo. Sihmanhsehlaw dawtnak tling nih cun ṭihnak cu a pawn chuah. Zeicahtiah ṭihnak le dantatnak cu aa tlaimi an si. Sihmanhsehlaw ṭihnak a ngei rihmi hna cungah cun dawtnak cu tling tein a um rih lo tinak a si. Amah kan dawt cu kanmah a kan dawt hmasa caah a si. Pakhatkhat nih Pathian cu ka dawt a ti i a unau kha a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si i zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt lo ahcun zeitindah a hmuh lomi Pathian cu a dawt khawh chinchin lai? Cun amah sinin kan hmuhmi nawlbia cu ahohmanh Pathian a dawmi nih cun a unau zong a dawt ve hna awk a si ti hi a si. A bia kan relmi thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thlacamnak tawite ka ngei lai. Maw ka Pa, vawlei hi dawtnak in na kilven i minung hna hi dawtnak in na kan khamh i na mithiang hna hi na dawtnak in na kan kilven i dawtnak a tlinnak ram ah zungzal um dingin na kan timhtuah i cu bia cu vawlei ah sunglawi takin fapa na kan pek i nihin ni caan zongah cu dawtnak kong cu chim ṭhan ding kan i tim. Hlaphuah thiamtu pa nih a ti bangin dawtnak kong kan chim nain a cheu hmanh kan hngal lo a ti bantukin dawtnak hi kan hngalhmi tlawmte hmanh selaw kan hngalhmi tlawmte zong hi a rak sunglawi tuk i kan hngalh lomi tiangin a kau i a thukmi na dawtnak kong nangmah tu nih kan thinlung ah fianter ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm, kan Bawipa Jesuh min in zaangfah kan hal kan Pathian. Amen. Ka chim hmasa bantukin dawtnak kan timi hi kan mithiam hna nih phun sarih ah an ṭhen i pakhatnak kan Bible ah hin velngeihnak timi biafang hi voi 300 hrawng a um i dawtnak timi biafang hi voi 100 hrawng a um i velngeihnak timi le dawtnak hi a sining ai khat ngaite, a kalning a umtuning ai khat i Pathian sinin a rong luangmi an pahnih tein an si. Dawtnak velngeihnak nih cun kan co ding a simi harnak kan ti ding a simi chungin a kan khamhnak le dawtnak nih cun kan co lo ding a simi khuaruahhar van a kan coter lainak hi a kan hmuhsak i Bible ah hin velngeihnak hi voi 300 tluk a um i dawtnak hi voi 100 tluk a um i cucu kan Bible i aa thupmi biathli lakah a biapi taktakmi a si. Minung zong hi siseh, saram zong siseh, nunnak a ngeimi paohpaoh hi dawtnak kan ngei dih. Uico zong nih dawtnak a nei, caw zong nih, na zong nih, saram zong nih dawtnak an ngei dih i anmah le an tawk le an zawn cio in dawtnak an ngei dih. Khi dawtnak khi khoika in dah hram a si tiah cun Pathian sin a ra i thilnung paohpaoh sinah Bawipa Pathian nih a lak tein a pekmi dawtnak an si hna i Pathian kan theih zongah siseh, kan theih lo zongah siseh, kan chungah hin dawtnak hi zeimawzat ti hi kan rak neih cio i cu kan dawtnak te nih cun dawtnak kha a hal ve i dawtnak kan ngeih caah khan dawt kha kan herh i cun dawtnak kha kan rak teh cang caah khan dawt a thawt nam kha kan theih i cu tikah dawtnak hi aho paoh nih kan hlam cio. Sermi thil zong nih an hlam i cun satil ramsa zong nih hin dawtnak an hlam i na arte na vokte hmanh hi dawtnak in na tongh na conghhram na tonghtham hna, na aw na aan in dawtnak in na kilven hna si ahcun an umtuning hi ai dang chin lengmang lai. Zeizong vialte nih hin dawtnak hi an lawmh dih. Thil vialte nih hin dawtnak hi sunloih an sunloih dih. Cucaah cun dawtnak hi a rak sunglawi tuk. Sihmanhsehlaw dawtnak hi cu tluk cun ṭha ko hmanh sehlaw a rak har tuk i dawtnak kan timi hi tinṭan kai zong in ngeih khawh si lo. Cauk zeitluk tam rel zongah, dawtnak kong tampi ngaih zongah a taktak a hon chuah ahcun a har ṭhiamṭhiam i cucaah cun kan Bible nih a kan chimhmi a ral tiang hmanh a dawt ko, nan dawt ko lai, nan dawt awk a si tiah Jesuh nih a rak chimmi bia hna hi cu minung ca hin a rak har ngaingai. Zei ruangah dah maw cu tluk a harmi dawtnak cu minung cungah hin ṭuanvo pek kan si kun ti kha ruah lo awk a ṭha lo ve. Nan i daw lai a kan ti. I daw a kan ti. Zeidah a si mah cu? Cu tluk i thil har cu ziah Pathian nih cun a kan fial ti hi ruah lo awk a ṭha lo i dawtnak kong hi chim a nuam ngai nain a tuah cu a har bakmi si. Dawtnak ngei bak lo zong nih dawtnak kong hin chim khawh ko. Dawt a thiam ve lo zong nih hin dawtnak hi thlum al taktak in an chim khawh ko. Asinain a tuah taktak hi tuah a har ngai ngai i nunpi hi a har ngai ngai. A har ko kan ti pah u zong ah hin khatlei kam cun dawtnak hi a ngeih dawh a si lo kan timi hna nih hin sunglawi takin an rak neih ve. A ngei lai lo ti ruahmi hna nih khin a si kho lai lo timi dawtnak an tuah tawn i nizan naite ah Facebook in caan van thlahmi kan naunu kong a min chim a ṭha lo i a kong cu nan theih ciomi si. An van tlaih i sual an van phawt i cu lakah cun ca pakhat a hong rami cu minu pakhat nih tangka ting khat a bawmh tiah an van thlah chih i a hmaan taktak maw te kan van hal tikah hmaan taktak dawh si. Cu hoi lo lo deuh lo i kutke hei ngeih i mi inn ah thil va lak i cu va lak mi nu cung i paisa ting khat bawp cu an ti i a cheu nih cun midang bawmh awk tampi na lakah ama cu mi hoi lo lo mi va bawmh cu an ti he chet nama an thangchiat i a bawmtu nu hmanh kha mi hmai khap loin an tuah. Asinain ka thinlung ah a ra bakmi cu kha thil pakhat phaisa ting khat nih khan ka phut lo buin hiti ka va si ko buah mah hi paisa ting khat hi ka hmuh bet ti a hngalhnak nih khan a nunnak hi zungzal caan a sersiam khawh dah kaw ti kha ka hmuh. Kha nu thinlung ah khan kha phaisa ting khan nih khan rian a ṭuan lai i a nunnak ah zeitik hmanh ah kutke ngeih ti loin a nunnak dawh taktak in le a sualnak tette khaan buin a nun hi a sersiam khawh ko ti kha ka hmuh tikah kha nu kha ka lawmh ngai ngai. Unau vialte hna, dawtnak kan timi hi a phu lomi nih kan comi khi dawtnak cu si cu. Kan phut ruang i kan comi dawtnak pak dawtnak cu kan phut ruangah a si, kan hlawhmi si. Asinain dawtnak taktak timi cu kan phut lomi cung i a rak tlungmi dawtnak kha dakaw dawtnak taktak cu a si cu. Cu dawtnak a co ve taktak mi nih cun mu tahchunhnak pakhat ka chim hmanh lai. England ram ah hin an siangpahrang nu thah a timmi nu pakhat um i an siangpahrang nu kha King Elizabeth kha thah a tim i pa thuam in ai thuam i King Elizabeth siangpahrang nu a ratnak lamthluan ah khan aa thup. Cu aa thup ni cu ani cu siangpahrang nu a kalnak lam paoh cu palek le ralkap nih check a si caah an check, an check, an check i an tlaih, an hmuh. Siangpahrang nu hmai an chuahpi. Siangpahrang nu nih cun a zoh i a chung i an inn chung i rianṭuanmi nu a si. A zoh i kha zeitindah kan tuah lai? Bia pakhat ka kam law. Bia pakhat na ka kamh lai i cu na ka kamh a si ahcun ka dawtnak kaan langhter lai, kaan luatter lai ti. Cu misual nu nih cun a lehmi cu biakamnak a ummi dawtnak cu dawtnak a si lo e ti. Cucu na ka tuahpiak ruangah kaan luatter lai na ka timi biakamnak a ummi dawtnak cu dawtnak a si lo e ti. Na ka dawt taktak ahcun bia ka kam hlah lo ti. A si ahcun kan thlah ti. Ka dawtnak bakin kaan luatter ti. Zeihmanh na thihnak chungin kaan luatter ti. Cu le cangka in cu minu cu Siangpahrang Elizabeth kilvengtu lakah a nun a dongh tiang a fel bik ah a cang tiah England tuanbia ah hin an ṭial. Chim ka duhmi cu si tiah cun Pathian velngeihnak le dawtnak a sunglawi taktakmi na co ahcun a hmaan ningin na co i na theih i na co a si ahcun zumhtlak nun hi na ngei lo kho lo na ngei hrim hrim lai. Pathian dawtnak fel tein na co ahcun Pathian caah zumhtlak si hi a fawite. Zumhtlak si kan timi cu zei pipa zong zei zei ti ti va um hlei zong khi si lo i na um ning le na khuaruah ning le na tuaktan ning ah zumhtlak na si ko lai. Bawipa ah zumhtlak na si ko lai. Maka kha zumhtlak na si kha tintan zong a si lai lo, khoika na cawnmi zong a si lai lo. Na chung i a nungmi thlarau thawng in si lai. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Cucaah dawtnak hi phun sarih a um i pakhatnak cu Pathian nih sermi thil vialte ruang ngei loin a dawt. Zei bantuk thil a sermi vialte hi ruang ngei loin an dawt. Cucaah cun mu Pathian dawtnak ṭha te a theimi hna nih cun thingkung va hau hmanh hi an duh lo cu. Cun saram cung hmanh i harnak pek hna hi an duh lo cu. Tuchun ni caan ah hin Pathian dawtnak taktak a kauh ning hi thingkung ramkung saram sermi thil vialte zeidah san an tlai lai an tlai lai an tlai lai lo nak kong kha um ko seh. Minung kan caah a ṭhami an um ṭhalomi an um. Thil vialte hi thil ṭhalo in thil ṭha kan nih caah cun Bawipa nih cun a sermi lawng te sin anmah le an ei phun anmah le an kal phun anmah le an tuah phun aa tlum tein ser ko a zohkhenh hna. Vawlei a dongh tiang cucu an co dih lai i sermi thil vialte nih an hmuh dih lai. Cucu Cathiang zong nih sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si. Pathian nih theih loin a ummi phung um lo a tinak a si. Pahnihnak cu minung paohpaoh cung i dawtnak si. Minung paohpaoh hi minung na si paohpaoh ahcun rawl na ei ko lai. Thilpuan naa hruk lai. Zeitluk i amah na doh zongah, zeitluk i amah ral na si zongah, zeitluk i amah na thangchiat zongah Pathian pekmi rawl na ei lai. Zeitluk mi lungkhong na si zongah na mitkuh caan ah na mitkuh an pek lai i thawh caan ah an thawhter lai i rawl ei caan ah ka thawtnak an pek lai i zunpi zun caan le zunte zun caan hi hmaan tein an pek ko lai i Pathian nih hin zeitluk a ral na si ko bu zongah hin an dawt peng ko. Voikhat cu chungkhar pakhat nih fapa pakhat an nei i a sual ngai i an inn ah thil sual tampi a tuah dih hnu ah a tlau. A va tlau i dawtu a hmu ti lo i a tlau lengmang i an inn a ngai. An inn a ngai i a nau le tete a ngai hna, a nu a ngai, a pa a ngai i ca pakhat a van kuatmi hna cu ka nu le ka pa ka nau le vialte nih nan ka dawt rih si ahcun kan inn tual ah khan puan rak puan rak pho puan rak puan chia rak zar u ti. Kan inn tual ah khan puan chia rak zar u law an ka dawt ko ti ka hngalh lai ee cin ka rak tlung lai ti. Cu cakuat an hmuh le cangka te an inn chung i puan chia vialte kha an tual ah cun thri an zam i an zar dih i an upa cu ni thum a rauh hnuah a hong tlung i kan in dawt ti kaa khat hmanh an chim lo nain an ka dawt ti a hngalh i cu hnu cun an innchungkhar rocotu naule vialte zohtu pasal ṭha a cang tiah an ti. Misual hna zong nih hin dawt an rak hlam. Kan sualnak a pih chan ko lio zongah hin dawtnak hi kan hal ṭhiamṭhiam i dawtnak kan von theih le cangka hin nunnak vialte. Ai thleng i. Tuchun ni caan ah u le nau vialte hna sizung Rengkun sizung Mandalay sizung kan kal tikah lung a fak tukmi cu a zunpi zun nakin a zun a chuak ti lomi a zunte zun nakin zun a chuak ti lomi a ka in rawl an pek ti lomi a hnar in thaw a chuah ti lomi a ka in bia a chim ti lo i a or in bia a chimmi an tampi. Ke nei lo kut nei lo an tam tuk i mit nei lo an tam tuk i sizung va kal tikah hin aw ti lo awk hi a ṭha lo i tuchun ni caan ah Bawipa bia a rak ngaimi hna na lung a khong a lung khongmi na si sual maw? Pathian a panh lomi na si sual maw? Zei a rel lomi na si sual maw? Bawipa nih an dawt ko kha. Rawl na ei rih kha Pathian dawtnak a si. Angki le bawngbi nai hruk khawh rih zong kha Pathian dawtnak si. Na vahnak ka hmun ah ahohmanh nih an in chuk khawn lo zong kha Pathian dawtnak si. Hi dawtnak hi na zumh ruangah si lo. Pathian nih aan ser i Pathian cu aan ser lawng si loin ka sermi cu zumh awk tlak tein ka zohkhenh lai tiah Pathian nih an ti aan dawt i a dawtnak in dakaw ni ceu na hmuh i zan ah mi kuh thaw te na i ti zing ah na thawh i rawl na ei khawh lengmang hi aan dawt tuk caah a si cu. Hi dawtnak lawng hmanh hi mu a theitu ca hin a rak sunglawi tuk i hla thiamtu pa nih cun dakaw Pathian dawtnak lakah hin a ngan bik cu ngandamnak si a ti phah cu. Pathian dawtnak lakah a ngan bik cu ngandamnak si hrimhrim lo. Ngandamnak he a ngan bik si lo. Ngandam lo bu te hin a ngan deuhmi dawtnak co khawh si. Pathian dawtnak lakah a sung a ngan bik hi dawtnak a si a timi hla phuah thiamtu pa hi ai palh. Pathian dawtnak lak a ngan bik hi dawt eh ngandam a si lo. Cu nakin a sunglawi deuhmi dawtnak a um. Cuti na ti si ahcun a zawmi vialte kha Pathian nih dawt hna lo a cang lai i taitang um a thimi vialte kha Pathian dawt lo a cang lai i khi hna zong nih khin damnak nakin a ṭha deuhmi Pathian dawtnak an co khawh cu. A pathumnak dawtnak cu Fapa ngeihchun a kan pekmi a dawtnak a si. Cathiang nih kan Baibal i Golden verse an timi, sui cacang an timi kan Baibal lakah an uar bikmi cacang cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah hal ka holh hin a ṭha hringhran ve hringhran ka ai tel i a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek a ti i cu fapa ngeihchun te aa peknak hi Pathian aa lawmhnak a tlinnak si. Kan Pathian lei kap in a di a riam biknak cu a ral a simi amah dotu a ral a simi sinah a fapa ngeihchun a pek hi Pathian aa lawmhnak a tlinnak si. Dawtnak a sunlawinak cu a kan daw lomi hna sin i kan langhter mi dawtnak khi aa dawh bikmi dawtnak si. Dawtnak ah dawtnak muisam a ngeih biknak cu dawt awk a tlak lo i dawt awkah aa rem ti lomi cung i kan langhtermi nan langhtermi dawtnak khi dawtnak a thlumnak a thawtnak bik cem te a si. Cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Pek hlei a ngei lo. Lamkaltu a ngan pahra a hme 34 ah kan rel a si ahcun ni kan hmu ti ahcun a van rel ta hmanh lai. Cu tikah Peter nih a ka a pau i Pathian nih thleidannak zeihmanh ngei lo ti kha biatak tein ka hngalh cang. Sihmanhsehlaw miphun kip cungin amah a ṭihmi le dinfelnak rian a ṭuanmi paohpaoh cu amah nih a cohlan ko hna. Tuchun ni caan ah hin kannih nih cun kan hawipa pakhat nih cun ziah Kawl zong hi phung na chimh pah ve hna lo an ti. Kawl hi an piangthar sual lei ti ka phang ti. Kawl Pathian theih zong a siang lo. Tala mah phun a si lomi Pathian theihter zong hi a siang lo. Asinain kan Pathian nih cun miphun a theidang lo, mihrut mifim a theidang lo. Aa tluk tein a fapa kan pek i fapa pekmi hi ai tlakmi pek a si lo. Nangmah zong an pek, keimah zong a ka pek. Zei ruang man an pe lo, an dawt ca an pek. Na tlak ca an pek lo, an dawt bak ca an pek. Unau na cohlang lai maw? Kan Pathian aa lawmhnak bik cu a fapa a rak cohlangmi cungah a si. Dawtnak hi mu voikhat cu ka chim ko lai Daidin ah crusade kan tuah i zingka kan vai chok i an chairman pa he kan i tong i a ka kut ka chanh i dawt bu tein bia ka ruah lai a kut ka tlaih lai ka ti a kut a ka lak kat i thlanglei ah a kal tak tu tiang hi ka philh lo na kut kan tlaih lai an dam maw tiah ka kut ka van chat bak ah ka kut tlaih lo bak in a kut cu a lak i lamthlang ah lo diam a kal ko nihin tiang kan i chawn lo na chawn bal ti lo dawt ka duh tuk nain ka dawtnak a cohlang lo i a fak taktak si a fak taktak tuchun ni caan ah dawtnak in na tuahmi thil lunglawm tein an in cohlan piak ah naa lawm ve ko lai kan Pathian aa lawmhnak hi na thil ṭha tuah a si lo zeidang hi a si lo na kan Pathian aa lawmhnak cu a fapa ngeihchun aan pek i bawi le khamhtu ah na rak i pom i ka pa na rak ti kaa lawm na ti Jesuh na rak cohlan ah hin kan Pathian hi aa lawm taktak i Fapa Jesuh Khrih vawlei i a peknak hi mi vialte caah a pe nain mu mi vialte nih an cohlang lo. Ngaihchia taktak si. Kan Bawipa hi mi vialte khamhtu caah Pathian nih a pek nain mi vialte nih an cohlang lo. Nihin ni caan tiang hi Khrihfa society lak zongah hin Khrihfabu a um ko pah bu hin Jesuh cohlan loin mah ṭhatnak ai uangmi, mah sinak in khamhnak hmuh ai timmi, Jesuh loin van kai ai timmi hi Khrihfabu lak ah hin kan um ṭhiamṭhiam ko rih. Jesuh hi a va paam ve aw. Pathian Fapa vawlei ah Jesuh a ran thlah, Jesuh a ran thlahmi rak cohlan lo hi a poi ve aw. A cheukhat nih cun a si taktak lai lo an ti. A cheukhat nih cun anih cu thla phle thla zong a neih ṭung lo, rih zannak zong a neih ṭung lo, vailam cung a thihnak te hna kha a ngan fah theih ṭung lai lo, fei an chun an ti a thir an khenh timi te hna tham cu anih cu zei minung a si ṭung lo an ti. Unau kan Bawipa hi nangmah le keimah bantuk tein harnak tuar ve nganfahnak ing ve buin kan sining dihlak i hrawm in kanmah nak nauta deuh in vawlei ah a ra i nihin ni tiang hin fawh Laimi hi misifak bak kan si nain caw inn chungah an hrin ti ka thei bal lo ee. Caw kuang chungah rawl einak kuang ah an thlimmi Laimi an um bal lo ee. Motorka cung hmanh ah mo nih nu nih fa an hrin sual i motorka cung an hrinmi man ṭha tein cawng hram tuan nei ee. Kan Bawipa hi caw rawl einak kuang chungah an thlimmi hi minung ah dang ai a um bal lo ee. Ka thei bal lo. Cu tluk nautan harnak he a rami Bawipa nih hin zeidah a rat hnawhchan? Nangmah dakaw an rat hnawhchan, keimah dakaw a ka rat hnawhchan, nangmah kawl ah dakaw a rat, keimah kawl ah a rat. Kan Pathian ai lawmhnak cu hla ka sak tawn kha. Phung ka chim pah ka sak tawn. Christmas tlai fawn si ma cu hla cu ka lung ah chuak zungzal. Kan Pathian ai nuamhnak bik la number 64 si rua ka ti. Hallelujah Bawipa nih a hmuh cang. Hallelujah Bawipa nih a hmuh cang. Tlangpang le horkuang ah cerhthuk le lobua ah a tlaumi kawl awkah Bawipa nih a hmuh cang. Hallelujah! Bawipa nih a hmuh cang. Kan Pathian nih Fapa Jesuh in a kan hmuh ahhin Pathian aa lawm tuk. Kan Pathian aa lawmhnak cu a Fapa a kan pek i cu a Fapa he kan i ton i Jesuh cu Bawi le Khamhtu ah thinlung dihlak in kan cohlan i cucu Bawipa ai lawmhnak a si. Catialtu pakhat nih ca tialmi ka lung a tuk ngaimi cu larnak ma si dei cu ka thei lo in Gabriel le mipa pakhat bia na ruah ti. Mipa pakhat cu Gabriel hmai ah hong dir Gabriel nih bia hal ti. Na ṭhatnak zakhat in chim law kya khan kan kalter lai. Van khualipi ah na lut lai ti. Mipa nih cun ai ruat ai ruat ai ruat i ah ka nupi he kum 50 kan i um i voikhat hmanh ka si bal lo voikhat hmanh ka vel bal lo cucaah cun ka nupi cungah siseh ka fale cungah siseh zei sualnak ma ka tuah lo ah na men lo mak thum na hmu a ti ti ah mi ma ka mak thum lawng sa ka pek hna tlawmpal ah a van pe ti misifak ka zoh hna ngakṭah ka zoh hna lam ka kal paoh ah mi ka bawmh tawn hna a van ti ti mak hnih na hmuh chap ti mak nga a ruah lengmang e a dang chim awk thei ti lo a ngaihchia tuk khika hmun khi kei cu ka kal kho lai lo cu ta a ti a ngaih a chia a hmai a vong chia ti ma cu khua a van ruat i a van chimmi cu aw khika hmun ka phak khawhnak ding cu dawtnak Pathian dawtnak lawng lawng a si Pathian dawtnak lawng in phak khawh a si a van ti ti aw na mak a tling a ti a kalter ti chim duhmi cu amah lei tuahsernak ai a piah chung paoh kha a langhter chung paoh kha a mak kaimi a tlawm tuk i Pathian dawtnak a von lak i Pathian dawtnak ai bochan paoh ah full mark a hmu i van khualipi a luhnak nawl a nei ti khi a chim duhmi a si. Tuzing caan ah hin Pathian Fapa Jesuh Khrih a kan peknak ah hin Pathian hi ai lunghmui tuk i kan von cohlan tikah hin Pathian hi a di a riam tuk i Pathian a di a riam ning hi khuaruahhar taktak si. A palinak ah a Fapa Jesuh Khrih cung i a rak cohlangmi hna cung i Pathian nih a ngeihmi dawtnak a si. Kuatkhatnak Timote a ngan pali a hme pahra ah kan relmi cu mihi Bible caang he ka duh tuk. Pemh cio law ka duh. Mihi Bible caang ah a timi cu Pathian cu mi vialte khamhtu a si nain a zumtu hna khamhtu a si khun. Cun Pathian nih hin amah a khamh cangmi hna, a dawtmi hna hi a hlei tein a dawt khun hna i Johan a ngan hlei a hme pakua kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh nih thla cam i vawlei caah thla ka cam lo ka pa nangmah nih na ka pekmi vialte caah thla ka cam i na ka pek rih laimi hna caah thla ka cam i annih le kannih cu pakhat kan si na chungah kan um i ka chungah an um i an chungah kan um i a ti. Zumtu Khrih a cohlang taktakmi hna hi kan chungah Jesuh um. Hallelujah. Kanmah zong hi Pathian chungah kan um i kanmah zong hi Jesuh chungah kan um i Jesuh zong kan chungah um i Khrih dawtnak a cohlangmi hna hi khuaruah tak. Kan umnak hmun hi ai dang tuk. Hlaphuah thiamtu pa nih leiram ah kan um nain hi leimi kan si lo. A hmaan bak. Vawlei ah kan vak len ko nain kan umnak taktak cu Jesuh chungah a si. Ro Hming Lian nih naite a tete khan i Falam ah crusade kan tuah lio ah vanlawng kun tuahnak ding caah vuanci pa nih paisa dollar ting thong ting thong nga ti ma nan kawl lai a kan ti ti. Ting thong nga kawl ding cu khua ka ruat i a kan nih pah i zomhtaih pah a si ma cun an kawl khoi ti phun te khin a kan nih pah mi si ti. Ka lungfak naw tein inn khaan chungah ka va lut i Bawipa sinah thla ka cam i ka lung chungah a rami cu ting thong nga kha a fiang ca a ra i na hmuh cang hallelujah ka au ti. Bawipa nih a kan pek cang. Ka phuan khawhmi cu keimah nih cun ting thong nga chim hlah, dollar thong khat zong ka kawl khomi ka si lo nain ka chung i a nungmi Jesuh hi phaisa ting thong nga kawl khomi, dollar ting thong nga kawl khomi si ka ti ti. Ma cu kei cu ka zumhmi si ko cu. Tu tiang ka zumhmi si. Pathian zum kan timi hi a a hlapi Pathian khi a si lo eh. Kan chung i a ummi Bawipa hi zeizong tuah khotu Bawipa kha dawk zumtu thinlung ah um cu. Kei cu inn le lo kong ah siseh, zei thil kong ah ka lungre a theih bal lo cu. Pianthar ka ngeih ka Bawipa dawtnak ka theih i biatak ka pemh le cangka tein lungre theih phun hi ka thinlung um lo. Ka ngeih lomi thil kong ah ka ngeih rih lo bia a si ti lawng kha ka fian i ngeih khawh a si ti hi ka zumh dih. Cucaah tuchun ni caan ah zumtu hi nangmah lawng na um lo i na chungah Jesuh a um i Jesuh chungah na um fawn i na zeizong na zeizong ṭuanvo a latu Jesuh a si. Cucaah zumhnak in nihin ah Bawipa rian kan ṭuan kan timi hi Baibal ca hei chim sawhsawh tiang lawng hi a dih lo. Pathian bia a sining chim sawhsawh tiang hi Pathian zumh si lo. Mi hi cu cawngmi paoh nih an thiam ko. Bawipa zumhnak in kar hlan kan timi cu kan chung i a ummi Jesuh nih kanmah hmangin zeidah a tuah ti kha ka zumhnak in nun cu a si cu. Nangmah hmangin Jesuh nih zeidah a tuah? Nangmah hmangin Jesuh nih zei rian dah a lim? A ṭha tuk ee kan Pathian hi. Nangmah le keimah ṭuktak chungah hin um a duh ve mi hi khuaruahhar a si. Nangmah hmangin thil lianngan tuah a duhtu Bawipa a si zong hi khuaruahhar taktak si. Nang cu hman awk na ṭhat tawn lonak cu na minung sinak kha na hei tuak cu. A si kho lai na ti, a si kho lai lo na ti, a lam um na ti, a lam um lo na ti. Nangmah i a lam um le lam um lo kha a hau lo. A lam a um lomi in a tuah khotu kan Pathian a si. Israel mi hna a rak hruai lio ah khan lungpang cungin ti a chuah kha a fam hruphrap hnu ah a chuakmi si lo. Lungpang cungin ti chuahtertu Bawipa kha a herh ahcun lung zong in a chuah cu a sullam cu a hak bikmi lung chungin ti a chuak bal lo. Asinain ti a chuahnak a ruang cu zeitluk in dah Pathian lianngan a si kha lung chung hmanh in din awk ti a chuahter khotu Pathian nih nangmah chungin ei tlak, din tlak, hman tlak thil tampi a chuahter khawh ve ti hi zumh a tlakmi biafang a si. Kei cu ka zumh cu. Unau na zum maw? Hi tluk Jesuh kan ngeih i kan chungah Jesuh a um hi. Jesuh he kan chungah a nun hi. Zeidah na tuahpi tawn? Jesuh hi zei tuahnak ah dah nai ngaih? Van kainak ca lawng ah ma nai ngaih? Vawlei ah hin zei tuahnak ah dah Jesuh hi na chungah an chiah Bawipa nih Pathian nih? Sie, zumtu kan chungah hin Jesuh a um i zumtu hna amah hmai ah Jesuh dawtnak a cohlang cangmi hi Amah Jesuh bak nih thla kan campiak i thla a kan campiak lawng a za lo. Nihin ah Bible kan rel bantuk khan sualnak kan tuah sual tik zongah Pathian sinah a kan chimpiak pengtu Jesuh a si rih i Pa orhlei kam ah kanmah aiawh in tlangbawi rian a ṭuan peng i a mak taktak si. Hi Khrihfa zumhnak hi cu khuaruahhar taktak si. Panganak cu zei dah si hoi ti ahcun a nawl a ngaimi hna cung i dawtnak si. Kan Pathian dawtnak hi mu a dawt dawt ten ko cu. Amah a zumtu hna chungah Jesuh a um i mah cu Jesuh nih cun zeidah tinhmi a neih tiah cun mah hi pa hi mihi nu hi ka hman lai i vawlei ah ka sunparnak a langhter lai, keimah cu mi nih langh awk a ṭha ti lo, hi pa hmangin kai phuang lai, kai langh lai ti kha zumtu nun ah. Asinain ai langh khawh tawn lonak cu vawlei kan tlaihchan tuk i tisa tuk in kan nung i a nawl kan ngeih ti lo tikah hman awk kan ṭha ti lo. Tisa lawngte kha kan ruat, vawlei kong lawngte kha kan ruat tikah Bawipa a hmang ti lo, ngaihchia tein kan chungah cun a um zungzal e. A sin ala ka um cang ṭung, a thih tiang he ma hitin ka va um ko lai, ka hman khawh lai lo hi ta, a ti lai. Thlarau hi a ngaih a chia lai cu. Atu i panganak cu zei dah si tiah cun a nawl a ngaimi hna. Amah nawl a ngaimi hna caah cun lo hmanh Jakob nih fapa 12 ngei. A khat dih fale vialte. Asinain hodah dawt khun? Joseph dawt khun. Zei ruangah? A nawl ngeih caah. Daniel le a hawile vialte, Judah mi vialte, kha lio caan i Jews mi vialte, Babylon i saltang mi vialte kha Pathian mi lawng te an si. Ahodah dawt khun? Daniel a dawt khun. Zei ruangah? A nawl ngeih caah. Nihin ni caan zong an pianthar tiang lawng a za lo. Na pianthar sawhsawh tiang lawng hi a za lo. A nawl na ngeih lo ahcun, Bawipa nawl a ngaimi na si lo ahcun, na sinin Pathian sunparnak ei tlak theitlai na ngei lai lo. Na chungin zeihmanh a luang lai lo. Na chungin zeihmanh ei ṭha chuak lai lo. A nawl a ngaimi hna si Pathian cu Pathian an chungin a luang. Thei ṭha a luang. Bawipa nawl ngaih hi a biapi taktak hi. Bawipa nawl ngaih hi aw kanmah hi cu tisa cu a nawl ngaimi cu kan si bal lo i Bawipa nawl a ngai khomi cu thlarau lawnglawng si. Cu thlarau cu kan chungah um i thlarau kha sunparnak na pek maw, kan chung ummi thiang thlarau kha sunparnak na pek peng ahcun na minung sinak aa din deuhdeuh lai i na chung i thlarau a ṭhawn deuhdeuh lai ca khan nawl kha na ngai nan na ngai chin lengmang ko lai. Nawl ngaih hi mu aa dawh tuk cu. Khrihfabu rian kan ṭuannak zongah hin kan fale kan naule tete hna lak zongah nawl a ngaimi te an um. Kan zoh hna hin zei huaha an thiam lo nain an cungah kan i lawm. Cheukhat cu nawl an ngai lo. Lahkhah ei duh tiang lawng an ṭuan. Rian fialmi zong an upat lo. Kan i lawm lo. Kan Pathian zong hi fapa ngeihchun a kan pek i thluachuah rel cawk lo a kan pek tiang ah hin amah lei kap in aa cinat tuk nain a fapa kan cohlan ah hin aa lawm. Cu nakin ai lawmh deuhmi cu a nawl kan ngeih i a duhnak kan cul ah hin Pathian nih ai lawm chin lengmang i a paruknak cu zeidah si cang tiah cun Mark a ngan 12 30 31 ah ai ṭial bantukin Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Mi nawlbia vialte lakah biapi bik si. Si kho maw? Minung lei kap in kan si kho maw ti tikah a si kho lo. Pathian dawt cu fawi lo. Asinain a si kho lomi Jesuh nih a chim lo. A si khomi chim. Zei nih dah Pathian cu a dawt ti cun Pathian a dawtu cu thlarau a si. Mah cu thlarau cu kan chungah a um tikah Pathian dawtu ah a kan canter i kan nun i a biapi bik cem cu Pathian dawt si. Jesuh dawt si. Jesuh hi na dawt taktak ahcun tuzing i kan relmi a ka dawmi paohpaoh nih cun ka nawlbia kha an zulh. Ka nawlbia a zulmi hna nih cun pakhat le pakhat an i daw. A unau a daw ṭung lomi hna nih cun Pathian ka dawt a ti cu pokpalawng si. Cucaah an i daw hrim. Unau dawt hi ka chim cang bantukin tinṭan a si hrimhrim lo. Chung luang a si. Chung chuak a si. Dawtnak ngeih hi Pathian dawtnak kan chung i a luh hnu in a chuak ṭhanmi, a luang liammi a si. Bawipa dawtnak a cohlang taktakmi le a rel thiammi nih hin dawtnak tampi an chuahter khawh. Cucaah cun Pathian nih a bah duh ning in a kawhmi caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh a ti bantukin ka a ka dawmi hna si cun Johan a ngan 14 ah Bawipa nih chimmi cu a ka dawmi hna sinah cun ka pa he kan ra lai i an sinah khua kan sa lai i cun thlarau kha ka ron thlah lai i thlarau nih cun an herhmi vialte kha a tuahpiak dih hna lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu a biapi taktak. A ka dawmi hna nih cun ka nawlbia kha an ngaih. Cu ka nawlbia a ngaimi hna cu nawlbia thar a si lo a ti. Nawlbia hlun a hramthawk tein a ummi si ti. Pakhat le pakhat i daw. Kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat i daw. Mah hihi a biapi ngaingaimi si chim cawk lo a si. A pasarihnak cu zeidah si ti ahcun Pathian nih a kan dawtnak kha midang va hrawmh ve kha si. Voikhat cu missionary pa bia an hal i bia thawngṭha a chim khawh le cangka tein Pathian dawtnak kong na chimmi cu a ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee an ti. A lehmi hna cu Pathian dawtnak kong ka chim lawng ka chim lo cu ta. A dawt bak in pei ka dawt hna cu. A dawtnak lawng ka chim hna lo ee. Pathian nih aan dawt hna ti lawng hi ka chim lo ee. A dawt bak in ka dawt hna i an caah ka nunnak ka pek lai ee. Thingkung tangah a rak thimi pa kha si. A dawtnak kong lawng hi kan chim lo. A dawt bak in kan dawt hna ti. A ṭha tuk ee. Cuza cun dawtmi unau vialte hna, cu dawtnak ka chimmi vialte phun sarih cu baihat tuah hmanh law, thiam dih hmanh law, na chungah dawtnak um lo khawh si. Zeitik ah dah dawtnak cu a um lai tiah cun Khrih vailam i a thihnak le dawtnak lo aan dawtnak le aan khamhnak kong hi na pek tikah keimah pa hi mu keimah nu hi mu na ti i na chunglei kehkuai nun a ra i dawtnak ruangah a chuakmi mitthli kurkur in a hong luan ah khin na pawngkam na zoh ah hin dawt awk lawng te an sin a hmuh lai. Dawt phun ah hin na dawt hna paoh le a hang an nei dih i mi na dawt deuhdeuh le an chungin hang na din deuhdeuh lai i na nupi na dawt deuhdeuh le na nupi thlumnak na ei lai i na fanu na fapa na dawt deuhdeuh le na fanu na fapa thlumnak na ei lai i na innpa na dawt deuhdeuh le na innpa thlum-alnak na ei lai i dawtnak hi thlaici bantuk a si. Dawtnak na va tuh paoh le dawtnak a let in na zun lai i fongvei mu pakhat kan tuhmi nih fongvei mu a zan a chuah khawh i cuve bantukin dawtnak hmete kan tuhmi nih dawtnak tam tuk a zun khawh i Korin koi khatnak a ngan 13 a hme pali in pasarih kan rel tikah dawtnak i a zia a chim i mate cu ka van donghter hmanh lai. Dawtnak zia hi phun 14. Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme pali pasarih ah ma cu nangmah zia ma i ruat sual lai ci ma cu mi hi ma cawng fawn lai ci na re thei tuk lai na ti kho lai lo. Pakhatnak ah a lung a sau i a ṭha e. Dawtnak kan timi cu a lung a sau i a ṭha e. Ṭhat hi mu. Ṭhat hi Thiang Thlarau thawng lawnglawng in ka ngeih khawh si ei. Minung ṭhatnak hi cu ruang ngei lawng te si cu. Pahnihnak ah zaangfahnak a ngei e. Zeitluk zaangfahnak na ngeih kha nangmah tein na hngalh. Pathumnak ah nahchuah a ngei lo ee ti. Nahchuah a ngei lo ee ti. Biatak ka rak pemh hlan an keimah nahchuah ngei bakmi ka si. Lente kan an kan tei ka duh bak lo. Keimah nak an thiam deuh paoh ka duh lo. Keimah nak a saṭal deuh zong ka duh hna lo. Keimah nakin thil ṭha deuh an tuah an hruk zong ka duh lo. Asinain biatak kan van pemh hnu i ka thinlung ah ummi cu nahchuah ka ngeih lo ning le minghar ka ngeih lo ning hi ka ruat taktak ka si. Ka sining bak ah hin kai lunghmuih bak. Zei an ngeih zongah khin ka nahchuak kho lo. Aa porhlaw lo ee ti. Porhlawt hi minung zia ngai te si hi. Sa sakhi pakhat ka ah khin pahra ka tluk a chim khawh. Oh, Laimi hoi hna cu aa pai bal lo zong hin mi an tei lengmang an ti. Peihnak kong chim ahcun aa pai bal lo zong mi an tei lengmang ti si. Mai hi porhlawt cu a zia kan zia kha rak si rua i. Sinain Pathian thlarau kan chung i a um i dawtnak Bawipa sin a rami dawtnak um tikah cun kannih te hna cu ah ti khi kannih te hna cu zei kannih hna nih hin zei he kan va ti khawh hnga ti ruangah khin ti kho lo taktak si loin zeizong te va ti khawh zongah Voikhat bang ka chim rua ka ti. India ram i missionary William Carey na thih cang lai na thlan lung cungah zeidah kan ṭial lai in ti. Hika hin William Carey a ril ko. Rungrul bantuk a simi pa a it ko ti ṭial u ti. William Carey ka hin a ril ko. Rungrul bantukin santlaihnak a ngei lomi pa a ril ko tiah ṭial u ti. Bible sianginn tampi a tuahmi si, Bible ca tampi a letmi pa si. A thlan lung cungah ṭial duh lo. Kannih cu kan thlan lung cungah hin nupi 37 a nei. Kawlnu tla tel tiah Falam nih lungdot ah an ṭial bantukin. Kawlnu, Kawlnu zong an ngeihnak tiang khan an nupi ngeihnak zong kha porhlawt an hmang i. Cie, aa porhlaw lo ti. Panganak ah amah le amah aa fak lo. Keimah he mah le mah fak hmang pah mi ka si. Nan si vah ve maw ka thei lo. Ka thinlung tein kai fak khawh hin ka ning a zak bak ko. Kai fak khawh le cangka tein thi tein ka ning a zak. Tuchun ni caan ah aw zumtu nun ah mah le mah kan i fak lonak a ruang cu kanmah kan si lo ca kan si. Kanmah nih kan tuahmi si lo ca i fak awk um lo. A paruknak ah amah zawn lawng aa ruat lo. Mah zawn lawng ai ruat lo. Pasarihnak ah ningcang loin khua a sa lo. Ni thaizing maw si cu ti si kan unau pakhat he bia kan i ruah i kan vuanci pawl kong kan i ruah. Vuanci pawl nih inn hmun an sap lio i an hreh lio ah khan inn pawl kha seh in an nam lio ah khan ti. Palek bawi Hika i Kawl bawi pawl le dang vialte nih meeting an tuah i ti hlah seh an ti ti. Sinain Lai Vuanci nih an duh lo ti. Ruat tuah u. Zum lotu hmanh nih zaangfahnak an ngeih lio ah khin dawkaw zumtu nih zaangfahnak kan ngei lo cu. Zum lotu hmanh nih ningcang lo um an duh lo lio ah khin dawkaw zumtu nih ningcang lo in kan tuah cu. Ma cu a van ka chimh le cangka cun ka thinlung chungah hin lungfahnak ngan ti a ra. Oh, si mu. Pariatnak ah a thin a tawi lo. Thin tawi hi Lai phung tuk ahcun mi hme paoh hi an thin tawi an ti. Mi hme paoh thin tawi cu mi a hme paoh kan ṭih hna lai cu mi an thin tawi lai tiah. Cu ka thin a phang pah. Asinain a rak si lem lo. Pathian biatak a theimi cu mi hmete zong thin sau taktak um i mi nganpi zong hi keimah bantuk ngan ngai ṭung i thin tawi ngai hi um ko um khawh si. Vawlei cungah a mui chia bik cem cu thin tawi si. Thin tawi i mi thin tawi pawng um cu mu thin a phang zungzal. Pakhat nu nih cun na thin a tawi tuk i mu kan um le kan kheng vialte an ther dih ti. Amah cu si dawh a si. Um le kheng zong an ther dih. An thin a phang. An kan tuk lai kan vuak lai tiah. Thin tawi. A pakuanak ah palhnak aa cinken peng lo e ti. Mi palhnak i cinken peng hi a hau na ṭuanvo in pek. Na diary a thur lo ma ma cu? Cucaah palhnak i cinken peng hi dawtnak ngeih lo a si ti hi fian hau i pahranak ah ṭhatlonak ah aa lawm lo ee. Thil ṭhalo a chuah tikah buainak a chuah tikah a diriam lo aa lawm lo ee ti. Pahlei khatnak ah biatak ah aa lawm. Tuchun ni caan ah a hmaanmi Pathian biatak zong a si ah minung lei biatak zong a si ah a dikmi a hmaanmi na hmuh tikah naa lawm maw? Thil dik hmuh hi atu chan ah a har ngai cang dakaw. Lamkam i thil zuar pawl khi zoh hna law nga an zuar paohpaoh le timit nga an ti dih lai. Banhla an zuar paoh le kung cung hmun an ti dih lai. Aw, an zuarmi paohpaoh khi a cuai tling maw nan van hal paoh le a a tling tuk a tling tuk tin an kut ten thli ten an nam pah lai ma khan a tling an ti lai. Nihin ah thil dik thil hmaan hmuh a har tuk. Voikhat cu khuaihliti ka caw ve ciammam i a theih hngalhmi kan si ma cu a tha ba van zuar ve ko ning phaisa kai sat ko ka ti thong hra ka pek. Ma cu khuaihliti cu ka kai lak ka va ṭin pi. Zan hnih ah cun rangpu khuaihliti si ti lo. E a ka hlen mu ka ti. Ka rak cawk lio cun a sit man ka ti. A sit bak ka ti. Khoika dah nan lak ka ti. Ai thingkua kan lakmi si kanmah te nih kan lakmi si ko ti ko. Ai zei ka zumh ve ko. Ka zumh ko nak a ruang cu a hlei thumnak ah khan thil vialte kha a zumh ti cu. Thil vialte kha a zumh ti piangthar in hlen kan fawi tuk. Pathian biatak a ṭanhmi hna hi mu fawi tuk in na hlen khawh lai. Kei zong hin a si tiah ka ti lengmang la ka zumh lengmang ko lai ma kha. Kei cu hlen ka fawi tuk. Ka zer lo. Mah cu an ka hlen lai lo ti kha ka ruat lo. Cu hlen awk tlak ka si ti lo cu ka kum zong upa cang Pathian rian ṭuantu zong ka si pastor zong ka si tikah an ka hlen lai ti cu kai ruat bak lo cu. Cu tikah a si an ka duh an ka chimmi cu e ka hei ti lengmang ko. Kai zumh lengmang ko. Atu zong hin rak ti paoh kan zumh ko lai. Na duh paoh ka rak ti ka zumh ko lai. Si e pahlei hnihnak ah in khawhnak a ngei. Kan Bawipa Jesuh Khrih in khawhnak ka si cu mu. Kanmah in khawhnak si lo cu. Asinain Jesuh in khawhnak kha Bawipa nih kan chungah chia i a pahlei linak ah thil vialte kha aa ruahchan dih ee. Mi zei paoh sin hin thil ṭha ruahchan. Hi pa hi cu zeihmanh si la la ti hlah. Hi nu hi cu zeihmanh santlai lo ti ti hlah. Zeizong thil vialte cung hin ruahchannak nei. Mah chung hin thil ṭha zong a chuak kho, thil chia zong a chuak kho tiah zum. Cucu dawtnak i a zia a si. Kanmah zia a si lo. Pathian nih kan chung i a chiahmi thlarau in kan comi dawtnak a zia an si. Ti kha Korin kuat khatnak an 13 he 4 7 in dawtnak zia kan cawng hna lai. Tuzing caan ah chimh kan duhmi hna cu dawtnak phun sarih um. Mah cu phun sarih cu pakhatnak ah sermi thil vialte cung i Pathian nih a ngeihmi dawtnak, phun hnihnak ahcun minung vialte cung i a ngeihmi dawtnak, pathumnak ah fapa pakhat pek tiangin a kan dawtnak, a palinak ah cu dawtnak a rak cohlangmi zumtu cungah Bawipa nih a hleite in a ngeihmi dawtnak, a panganak ah a nawl a ngaimi hna cung i a ngeihmi dawtnak le a paruknak ah Pathian kan dawtnak, kanmah lei kap in dawt a phu ve ko bakmi Pathian, kan zeizong vialte nakin Pathian kan dawt biknak le a pasarihnak ah cu dawtnak kan comi vialte cu kan minung hawi kan hrawmh hna mi dawtnak si. Zei vial dah na hrawmh khawh ve hna? Khoi vial dah Pathian dawtnak na hrawmh khawh hna? Na innchungkhar tal ai nai hrawmh na na hrawmh khawh hna maw? Na nupi na fale tal nih Pathian dawtnak na comi hi an ting co ve maw ti hi biahal awk a ṭha taktak mi a si. Cu dawtnak nih cun zia an ngei i cu dawtnak na ngeihmi an zia 14 kan zohmi hna hi nihin ni caan ah Bawipa nih hngalhter a kan duhmi biatak a si. A bia theitu dihlak cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Amen.